Syalom. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma nang di hamu amanami, inanami, saluhut keluarga na mandohoti partangianganta di borngin on sian ganup bagasta be, marhite live streaming di channel YouTube di HKBP Depok 1. Parjolo amang inang, hujahahon hami ma acara partangianganta di borngin on. Na parjolo, marende hita sian Buku Ende nomor 565, ayat 1 sahat ro di ayat 2, di ayat 2 on rim ma hita jongjong. Na paduahon votum, na patoluhon marende hita sian Buku Ende nomor 557, ayat 1 sahat ro di 2. Acara na paopathon manjaha turpuk, i ma sian Psalmen bindu 31, mamungka sian ayat 8 sahat tu ayat 16. Na palimahon, marende hita sian Buku Ende nomor 17, ayat 1 dohot ayat 3. Na paonomhon, jamita na pinasahat ni amang pandita BP Sihombing sian surat ni Johannes bindu 12, mamungka sian ayat 12 sahat ro di ayat 16. Na papituhon, marende hita sian Buku Ende nomor 435, ayat 1 dohot ayat 3. Na paualuhon, tangiang pangondianon na binuathon ni inang Sintua R boru Sitanggang. Na pasiahon, marende hita sian Buku Ende nomor 453, dipungka sian ayat 1, laos disi ma hita papungu pelean. Di nomor 10, tangiang panutup. Tapasonang ma rohanta, tapungka ma partangianganta, tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 565, ayat 1 sahat tu ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Asi ma roham di ahu ale Jahowa, ai targogot do ahu, maras do rohangku dohot dagingku. Alai anggo ahu, tu Ho do ahu marhaporusan. Ale Jahowa, ningku do, Ho do Debatangku, marguru tu tanganmu do angka parsaorionki, sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku, dohot sian angka na mangalotongi ahu. Ale Jahowa, sai unang paurak ahu, ai Ho do na hujou, sai palua ma ahu marhitehite hatigoranmu. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung. Na mandok mauliate ma hami tu Ho sian nasa rohanami, ala dilehon Ho Anakmu na sasada i tu hamatean humongkop hami. Asa unang mago angka na porsea di Ibana, alai asa hangoluan na saleleng ni lelengna di nasida. Tatap ma hami, ale Amanami, di bagasan Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na gabe habadiaon dohot hatigoran di hami. Sai sesa ma dosanami ala ni pelean na sun denggan na pinelehonna i humongkop hami. Sai paeleng ma pinggolmu tu tangiangnami, jala asi ma roham di hami, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Marende hita sian Buku Ende nomor 557, ayat 1 dohot 2. Hata ni Debata na gabe turpuk di partangianganta di borngin on, tarsurat di Psalmen bindu 31, mamungka sian ayat 8 sahat ro di ayat 16, tajaha ma marsingkasoring. Sai marolopolop jala marlas ni roha ma ahu bahen mida asi ni roham, na tinatapmu dangolhon, na marbinoto i Ho di angka hagogotan ni tondingki. Jala ndang didapothon Ho ahu tu tangan ni musu, dipajongjong Ho do pathu di halambason. Asi ma roham di ahu, ale Jahowa, ai hagogotan do ahu, pola do lotop matangku binahen ni angka harsahon, maras do rohangku dohot dagingku. Ai nunga suda ngolungku dibahen hamarason, suda dohot angka taonku dibahen angguk-angguk, merus dindongkungku dibahen dosangki, jala ndang mangalo be holi-holingku. Jadi gabe parbilean do ahu maradophon sude angka alongku dohot hombar huhundul. Jala tarsonggot situtu do angka donganku magodang. Marsidingsiding be do angka na marnida ahu di balian. Nunga tung lupa ahu sian roha, songon halak na mate, so bongkon ngarngar na mampolongna nama ahu. Ai sai hupabegebege do husiphusipmi torop halak, habiaran humaliang, sai marluhut i do nasida martutupi ahu, mambuat hosangku do dipingkiri nasida. Alai anggo ahu, tu Ho do ahu marhaposan, ale Jahowa, ningku do. Ho do Debatangku. Marguru tu tanganmu do angka parsorionki, sai palua ma ahu sian tangan ni angka musungku, dohot sian angka na mangalotongi ahu. I ma sahatna. Martua ma halak na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 17, ayat 1 dohot ayat 3. Raja na tumimbul, sigomgomi hami, jalo ma pujian nami. Denggan ni basamu pangoluhon hami, atik pe mardosa hami. Sai ahu pargogoi, Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Debata Amanta, dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Di hamuna damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, barita na uli na gabe hata ni Debata di partangianganta di bagasan borngin on, i ma na tarsurat di buku Evangelium Johannes bindu 12 ayat 12 sahat tu ayat 16. Tangihon hamu ma hata ni Debata. Dung i torang ni arina i dibege halak na torop na ro tu pesta i na naeng ro ma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma angka maremare, laho manomunomu Ibana, huhut dijoujouhon hosianna, pinasupasu ma na ro marhite goar ni Tuhan i, Raja ni Israel. Dung i dapot Jesus ma halode sada. I ma dihunduli hombar tu na tarsurat. Unang ho mabiar boru Sion. Ida ma, rajam do na ro marsihundul di anak ni halode. Alai ndang diantusi angka siseanna i hian i. Dung pe marsangap Jesus asa diingot nasida, naung marhahonahan tu Ibana do hape na tarsurat ro dipabahen nasida tu Ibana. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, boha do pangkilalanta molo ro hita tu sada luat ditomutomu? Bagaimana rasanya sikap jika kita di satu tempat dielu-elukan? Tontu di hamu angka dongan sahaporseaon, tabo, bahagia, senang, rasa gembira yang meluap dari hati, dari pikiran. Ala di hajolmaon, mansai tabo do i pangkilalaan ketika tamu kita menyambut, nangkaning ro hita, ro nang sahuta tu pangarantoan on, manang hita pe ro tu huta. Sungguh luar biasa jika penyambutannya itu penuh dengan sebuah, i ma nangkaningan i, ditomutomu dohot denggan. Alani do di halak Batak mansai uli do i. I do umbahen na adong di halak Batak, amang pargual pargonsi, parlompan na tabo, parindahan na sunsup. Baen hamu ma jo gondang panomunomuon i. Na naeng ro ma hulahulanami Panjaitan, naeng ro ma hulahulanami Sihombing, naeng ro ma hulahulanami dohot tulangnami, lapatanna ndang dipermalukan. Alai dibaen ma gondang panomunomuon laho manomunomu nunga ro raja ni hulahula i, nunga ro raja ni tulang. Baen hamu jo gondang na tabo. Huhut disiuksiuk, huhut dikaluarhon muse isi ni dompet na mera i. Apalagi dibereng ro tulangna, ro hulahulana, halak Batak na mandok, songon na mandanggurhon tu dolok do i. Mulak do i muse tu hita. I do filosofi ni halak Batak, na uli do i, na denggan. Alani do angka dongan sahaporseaon, songon i ma na taida di bagasan turpukta on. Masuk ma hita tu Minggu Palmarum, Minggu Maremare. Ro ma Jesus mamongoti huta Jerusalem. Memang nunga jotjot laho Jesus tusi. Alai anggo di na sadari on, anggo di turpukta on, ro ma Jesus mamongoti huta Jerusalem, ala naeng masa ma pesta Paska di halak Jahudi. Laho ma Jesus mamongoti huta Jerusalem. On do na naeng berengonta di bagasan turpukta on. Ndang apala dipaboaboa Jesus na naeng ro Ibana. Ndang pola dibaen undangan, ndang pola dibaen boaboa na naeng ro Ibana tu Jerusalem. Tetapi Yesus sudah tahu bahwa yaitu waktunya pesta Paska naeng sahat tu halak Jahudi di Israel. Songon tradisi. Laho ma Jesus diboan dohot siseanna tu huta Jerusalem. Luar biasa do di hamu angka dongan sahaporseaon. Dung dibege natorop i ro Jesus tu Jerusalem, aha ma reaksi? Aha do dipatupa natorop i? On ma na mansai tabo na taida di bagasan turpukta on. Dibuat nasida ma maremare, daun palem. Ia maremare i ma daun palem, molo di halak Batak, tunas ni hau kalapa na hunik i. Molo di huta holan masuk pesta passion, marliturgi angka dakdanak, natuatua, intor laho do angka natuatua dohot sintua i laho mamonggol batu manang na ujung ni kalapa, intor kaluar ma i ma daun palemna i, maremarena i, tor dipajojor do i. Dibaen sude di pinggir ni gereja i nang sahat tu alaman i. Lapatanna marpesta ma hita naeng ro raja, naeng ro i ma sipalua. I do umbaenna, alai molo i kota ndang adong be maremare, ndang binoto hami be i. Na adong ba, angka daun-daun plastik nama manomunomu Jesus dibaen. Alai anggo tradisi on do rohangku, ingkon baenonta do i. Nang pe di Jakarta hita, ingkon baenonta do i maremare. Asa disungkun dakdanak i, apa itu maremare, Pak? Patorangon ma tong. Hape molo huida adong na mate di Jakarta on, dibaen do na hunik i daunna i. Bah, boasa na monding dibaen maremare on. Hape ia laho manjalo sipalua i, ndang dibaen on. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon. Dibaen angka natorop i ma maremare, huhut ma dijouhon nasida Hosianna, pinasupasu ma na ro marhite goar ni Tuhan i, Raja ni Israel. Penyambutan mereka sungguh luar biasa. Elukan-elukan mereka sungguh luar biasa, na mandok Hosianna. Aha do lapatan ni Hosianna i? Di gendenta i na godangan i. Hosianna, na, na, na. Na godangan i adong. Na, na, na. Marmacam i, adong i sampe piga i ende na mandok Hosianna. Hosianna na mandok i ma, asi ma roham Tuhan, palua ma hami. Ai nunga ro be raja i, asi ma roham, palua ma hami. I do hata Hosianna. I do umbaen na godang halak mambaen goar ni boruna. Ndang hea ibaen goar ni anakna si Hosianna, Sibalu Borua do i. Alai na menarik do i molo didok di bagasan turpukta on. I do umbaen na taida elukan-elukan panomunomuon ni natorop i. Molo taida di bagasan turpukta on, aha do dasarna? Bagi mereka Yesus itu, elukan itu, panomunomuon nasida, panjouon i tu Jesus na mandok Hosianna, ala didok nasida bahwa perasaan mereka, Yesus itu adalah mampu menyelamatkan mereka sian tangan ni penjajah, sian tangan ni panggomgomi, ala digomgomi halak Romawi nasida. I do sihol ni roha nasida, elukan-elukan itu ketika mendengar dari nabi-nabi, ketika mendengarkan suara-suara angka parbarita na uli, na ingkon ro nama raja i, bahwa mereka menganggap Yesus itu adalah salah satu yang mau menyelamatkan mereka dari tangan penjajahan Romawi. I do na taida. Baru alasan nasida manomunomu dohot mengeluk-elukan Yesus, yaitu bahwa mereka sungguh mengharapkan Yesus menjadi raja bagi mereka. I do sihol ni roha nasida. Nga masihol be nasida, nunga sai tarpaima be mambege barita i, mambege soara ni angka parjamita i, na ingkon ro nama raja i. Tor i nama semangat luar biasa sian natorop i. Jala elu-elukan nasida i, di hamu angka dongan sahaporseaon, mereka mengharapkan Yesus adalah tokoh yang bisa menjadi penyelamat, yang bisa menjadi raja. Ala memang pangantusion nasida pe marhite angka mujizat-mujizat, marhite angka halongangan-halongangan, bahwa mereka pun sudah mengharapkan bahwa seperti inilah raja itu. Raja yang kita tunggu-tunggu ini. Ai pola dohononku, ndang sadia leleng ai. Na torop i mandok, ra nga taboto i aha i do. Parsilanghon ma ibana. Kenapa? Karena mereka kecewa dari hatinya, mereka kecewa dari pikirannya, mereka kecewa terhadap yaitu na niharaphon ni ibana i nga tarhirim. Ala ndang sian raja na hinagiot ni portibi on ibana ro. Alai so tung adong songon i di HKBP Depok sada on. Ia ro songon i sada pandita ro tu sada huria i. Wah, ro ma pandita i sada huria i, dipuji-puji halak i. Wah, pandita resort nami hebat, luar biasa. Ditomu-tomu, luar biasa dia panomu-nomuonna. Isi dibaen parjambaran, dibaen dia segala macam. Luar biasa do bah. Wah, memang. Hape holan 6 bulan, tausir ma pandita i, ndang hasea i ninna rupani. Tor diparsilanghon pandita i holan 6 bulan. Tor didok rupani, ndang songon i, alai au i angki ndang adong songon i di hurianta on. Tidak ada itu. Lapatanna ingkon las do rohanta manjangkon naposo ni Debata. Ingkon las do rohanta manomu-nomu naposo ni Debata. Ai parbarita na uli i, ai i do dipangke Debata laho pasahathon hasahatan nang pasahathon angka pasu-pasu tu tonga-tonga ni portibi on. I do umbahen na di amanat agung i, hamu do hupillit asa marparbue hamu. Jadi so tung tahilala ro dope Jesus songon jolma, daong be molo ro paduahalihon laho manguhumi nama i. Alai marhite angka naposo ni Debata dipasahat, i do umbahen na tajangkon jala i do mansai menarik di bagasan turpukta on. Alani i do angka dongan sahaporseaon, adong ma piga-piga na naeng berengonta terhadap kedatangan Yesus ke Jerusalem. Ro eluk-elukan i, ro panomu-nomuon i, taida ma di bagasan turpukta on. Ro Jesus tu Jerusalem ndang mamangke hoda. Alai didok di ayat 14 i. Di ayat 14 i didok, dapot Jesus ma sada halode, i ma dihunduli. Hoda, halode, ndang hoda na songon pangantusionta bahwa biasanya raja itu memakai kuda yang hebat, kuda tunggal yang luar biasa, kuda perang. Anggo na pinangke ni raja asa songon na perkasa. Alai anggo di bagasan turpukta on bahwa Jesus datang ke Jerusalem itu dengan memakai keledai, halode. Memang molo taida di 2 Samuel bindu 9 i pe, di tingki monang Raja Daud mangalo si Absalom, kemenangan yang dia pakai adalah bukan kuda. Holan monang ibana, pintor disambut do ibana dohot hundul di halode. Na marlapatan do di hamu angka dongan sahaporseaon, i ma gabe songon simbol do i, gombaran do i, ia halode na i ma patuduhon haserepon ni roha, halambohon, kesederhanaan, kerendahan hati. I do na naeng idaonta, dipangke Jesus do songon raja ibana halode. Songon haotoon do nian. I do umbahen na molo jolma sai didok angka songon halode do au ninna. Sai gombaran di portibi on dipangke jolma do halode itu adalah i ma memplesetkan seseorang. Alai laos i do dipangke Jesus di bagasan turpukta on bahwa ia memproklamirkan Yesus yang naik keledai, naik halode i, alai dipaboa na ro do ibana raja ni hadameon do. Ndang songon raja na niharaphon ni portibi on. Alai ro do ibana songon sibuan dame do. Raja na di bagasan hundulan na di halode i ma halambohon, kerendahan hati, sibuan dame. Asa tung mansai tangkas do i idaonta harorona i patuduhon kerendahan hati itu adalah menunjukkan dia ma i di hamu angka dongan sahaporseaon. Asa tung gabe tiruan do i. I do umbahen na didok Jesus di Matius 5 ayat 9. Martua ma halak siboan dame, ai goaron do nasida anak ni Debata. Lapatanna di hamu angka dongan sahaporseaon bahwa Yesus datang itu memproklamirkan dirinya sebagai raja ni Israel, raja dunia, bukan seperti membawa, yaitu perang. Ndang na naeng marporang secara fisik. Alai dipangke ma halode i. I ma dengan sebuah kerendahan i, mamboan dame do. Boha ma halak na sai naeng marporangi, boha ma halak na keras kepala, alai ingkon dipadame. I do umbahen na adong, molo hea, adong ilustrasi ni sikola minggu. Ketemu ma halode dohot hoda. Ketemu di sada silang, di sada tiang, ia di jambatan, di sada sungai. Tingki ketemu halak i tonga do, bayangkon ma hape sada jambatan na geleng do, hoda dohot halode on. Marpingkir ma halode on. Bah, molo mundur ahu, madabu mate. Baen pe si hoda an pe molo mundur mate. Jala songon i ma pingkiran ni si hoda on. Hoda on. Halode do sioto-oto do. Denggan do andorang dabuhon annon ho asa mate ho. I do. Jadi, hape halak i ketemu di tonga ni jambatan on. Mundur ndang boi, maju pe sompol. Alai di hamu angka dongan sahaporseaon. Aha ma na taida? Aku sangat menarik ilustrasi anak sekolah minggu itu. Bahwa halodena, keledainya adalah menunduk tertidur. Dibiarkan lewat kuda itu menginjak badannya, kepalanya, dan sampai ekornya dipijak. Sehingga kudanya terselamatkan, halodena pe terselamatkan. Lapatanna di hamu angka dongan sahaporseaon, sian halode nangkaningan i dia tidak mau berperang di tengah. Ndang diparharupa jugulna. Ndang dibaen jungkatna, ndang dibaen balga ni ateatena, ndang dibaen pistar horosan ahu, malo ho, mora ho, gogo ahu, asa mansandaan hita. Pajumpa hita annon. Alai bahwa halode, bagaimana aku? Aku akan merendahkan hati. Aku akan siap berkorban. Pintor dipatunduk do pamatangna. Dok ma didege hoda i ibana. Ternyata selamat dua-duanya. Itu adalah sebuah metode yang disampaikan oleh Yesus Kristus. Molo marsijugul do amanta i dohot inanta i, porsea ma hamu, ingkon gaor i, ingkon guntur, bahkan olo gabe cerai. Mangkilala inanta i paling benar, apalagi mangkilala muse boru na mora, mangkilala muse malo parsingkolanna, mangkilala muse gajina na balga, bah, pintor putus do i amanta i. Gabe minder, gabe olo ma marhata-hata tu luar, gabe olo mulak amanta i. Maol mulak tu jabu. Songon i do nang amanta. Molo sai mangkilala do, imana do mansari di jabu, inanta i ndang adong ahana. Sehingga lomo-lomona, sehingga ndang hea itangan-tangani, laho tu pasar pe ingkon dilehon, ingkon nunga habis tu sayur asa dilehon hepeng. Bah, i pe berbahaya do i, posa do rumah tangga na songon i. Lapatanna, boha ma asa songon halode i. Alai, unang gabe jolma halode hita i do. Lapatanna naeng berengonta sebuah kerendahan hati. Artina ingkon rap nangkaningan i do pataluhon roha. Pataluhon pingkiran, i do songon na nidok ni Jesus di bagasan turpukta on, asa dihunduli imana halode i, patuduhon perdamaian itu tidak membutuhkan syarat. Ai na godangan jolma di portibi on laho mardame bersyarat. Laho mardame pe tu inantana, molo ndang songon on, songon on. Mardame tu anggina, ada syarat begini, begini. Mardame pe huria on, guntur ma songon i rupani, songon Cibinong. Ba bersyarat-syarat be do i. Molo naeng mardame begini. Naeng mardame begini. Naeng mardame na marhahamaranggi marga Aritonang, marga Simanjuntak, marga Sihombing. Godang hian syarat-syaratna. Apakah Yesus menyatakan seperti itu perdamaian. Yesus tidak pernah menyatakan sebuah perdamaian adalah merelakan berkorban, ingkon adong na berkorban. Bereng hamu ma perdamaian i. Pintor tabo do pardamaian ni jolma i dohot Debata. Kenapa? Karena tidak dibutuhkan syarat. Molo adong dope songon i di punguanta, di parhalado, di rumah tangga, sai bersyarat perdamaianna. Perdamaian yang semu, ingot hamu ma, ndang tabo modom disi. Amanta i pe ndang tabo i. Molo sai bersyarat-syarat dope pardamaianna. Jika dia tidak mau lagi minum, wah, berbahaya dia. Hape gabe tertekan batin amanta i. Adong biasa minum anggur sasagalas. Tong berbahaya i. Iba pe inanta songon i. Anggo sadenggan adong pandita Sombing, unang be olo minum anggur inna, tong berbahaya i. Tong tong niinum. Sasalongki, alai asa hangat, salas, i do tong. Lapatanna syarat-syarat itu jangan lagi membebani orang. Biarlah hanya dengan Yesus Kristus berkorban. Na padaon di amang hamu dongan sahaporseaon na naeng berengonta di bagasan turpukta on, haroro ni Jesus tu Jerusalem, aha do reaksi ni natorop i? Reaksinya sangat luar biasa. Ketika menyongsong Yesus yang datang itu, mereka membawa mare-mare sambil dipaleani ma mare-mare, huhut ma dipandok Hosianna. Manomu-nomu Tuhanta i dibutuhkan, jangan tangan kosong. Dibutuhkan do sian hita i ma unang aha do pelean. I do di tingki ro soara ni Tondi Porbadia, soara na mandok na ingkon tubu ma Sipalua, bereng hamu ma na sian roha na sian Purba i, dibuan do sude, dibuan do miak, dibuan do na angka miak na anggur, dibuan do dia, bahkan bereng hamu ma boru Samaria i, tongkin nari na ro i ma mamiaki pat ni Jesus i, bahkan didok si Judas, sayang ni miak i. Artinya manomu-nomu Jesus itu dibutuhkan ada pengorbanan. Dibutuhkan i ma nangkaningan unang tangan kosong. Songon i do nang hita pe, saat las roha ni tondongta, ndang ala ni godang, boan hamu pisang, molo hamu tu jabu ni anakmuna dohot parumaenmuna, las roha ni. Molo diboan hamu pisang, hape pisang i 10.000 do. Alai begitu bangganya parumaen dohot hela dohot anak. Alai molo ro, torus holan na ro tangan kosong. Ai dia do amanta on? I do umbahen na ro ende ni halak Batak. Di na ro simatuangku, dibuat denggan na songon i na rupani. Alani aha? Basak maol molo boan tu anakna dohot tu parumaenna. Tor boan hamu tong angka pisang i. Boan hamu, ndang ala ni argana. Tetapi ketika dilihat oleh menantu itu, dibereng hela, dibereng, bahkan manomu-nomu Jesus pe natorop i, walaupun tidak diberitakan aha ma na boi baenonku, pintor ninna do, pintor laho do mambuat mare-mare. Baenkon hamu ma. Artinya tidak mau tangan kosong. Seperti itulah kita. Molo mulak pe hamu tu bona pasogit antong, unang tangan kosong. Alana nga ro mulak par Jakarta ninna, tor las i do roha ni halak i. Nga ro nang pe Depok, nga ro par Jakarta baen. Boan hamu apala roti na balga i, arga 250.000. Wah, tor ro disi, begitu bangganya mereka. Alai molo ro hamu tangan kosong, sai marhusip-husip do i, huhut ma marpili-pili ma i sude. Alai tor holan ro hamu, boan hamu roti kaleng na balga i. Wah, andigan do, ba, olo do. Ba leleng ma nian amanta on. Alai molo ndang adong do iboan hamu, tor sungkunon nari, andigan do ho mulak amang, ninna do. Alani aha? Ala ndang adong tabuan manang aha. Tor disungkun do i, andigan mulak. Na mardapatan di amang hamu dongan sahaporseaon, bahwa kita juga menyongsong, manomu-nomu Tuhanta i, dibutuhkan do sian hita i ma peleanta, ndang ala ni balgana, tetapi keikhlasan hatimu, keikhlasan jiwa kita. Dibutuhkan do i ma laho i ma nangkaning mangalehon aha ma na boi taparbuehon laho manomu-nomu Ibana na mandok Hosianna. Jangan pernah tangan kosong. Jangan pernah kita melemparkan dengan hampa. Tetapi setiap kita mau beribadah dan sujud kepada Tuhan, i do umbahen na ibadatta, bukan soal besarnya. Setiap ibadah kita selalu diajarkan, berikan persembahan seberapa pun itu. Ndang pola tadok angkat tinggi-tinggi persembahannya, daong. Alai lehononmu do i, ala bukti do i. Bukti menyambut Yesus itu diberikan seberapa dengan ikhlasnya. Alani i do umbahen na di bagas turpukta on, didok ma di ayat 15 i. Unang ho mabiar, ale boru Sion. Na marlapatan do di amang hamu dongan, Molo pe bangso Jahudi, halak Israel, mabiar tu halak Romawi, mabiar tu penjajah portibi on, alai molo naeng dohonon ni Jesus, unang ho mabiar. Ala roha biar i do gabe olo ho menyangkal, ala roha biar i do gabe marsahit ho, ala roha biar i do gabe tahuton ho, ala roha biar i do mambaen ndang olo ho mandapothon, jala ala roha biar i do ho, sehingga kita tidak mau serius bersekutu dengan Tuhan. I do umbahen na didok, molo tung ho na jaja pe, jangan pernah takut. Unang ho mabiar. Molo naung sataon pe nuaeng Covid-19 on mandondoni hita. Molo naung sataon pe nuaeng i ma Covid on nuaeng naung sahat tonga-tonga ni bangsonta, alai las do rohanta di bagasan tingki on, tidak pernah merasa takut, ala Debata do na mandongani hita. Ale boru Sion, ninna Debata tu hita, unang ho mabiar. Baen anggo tor mura-mura do mabiar, ito mahorari hona serang. Ito atok-atok do i masuk Covid i. Nung masuk, ba, ito ninna ma dalanna mate. Ndang gok leleng nai, ba mate nama, nga mela mabiar. Karena orang psikolog menyatakan ketakutan itu, i do umbahen na adong bahasa Junani mandok thanatophobia. Jangan pernah ketakutanmu berlebihan. Ketika ketakutanmu berlebihan, kamu akan sakit. Gabe madabu ma hita, alai ingkon adong do i ma nangkaningan i semangat hormon endorfin. Semangat hormon endorfin itulah ketika tubuh kita bersemangat, bernyanyi, berjiwa, i do nangkaningan i. Parrohahon hamu ma halak na sai olo marende, pintor bohi ni pe. Bagak do, bereng hamu Pandita Siamora. Ala na marende do nang mardalan pe. Bereng hamu jo ganteng i do bagakna i. I do, alani aha, i ma nangkaningan i, ala ketika kita bernyanyi, bereng hamu song leaderta on. Ndang bereng hamu ni bagak-bagakna. Nang pe nga mandok-ondok inang i. Ia, lapatanna, na dohononta. Ia, jangan pernah takut. Tetapi bahwa firman Tuhan berkata, unang ho mabiar, jangan pernah takut. Tetapi kita adalah siapa raja kita? Ala nunga tahaporseai, nunga tapagomgomhon dirinta tu Raja Sibuan Dame, Raja Sipalua i. Antong i do umbahen na, Maranata ma ingkon dohononta. Antong andorang so tapaujung on, marende ma hita jo. Buku Ende nomor 539. Ayat 1 annon holan ruas ma. Dung pe annon ayat 3 i parhalado. 539. Ayat 3 holan parhalado. Martangiang ma hita. I ma tutu ale Tuhan. Paboa tindanghon hami do di bagasan ngolunami on, Maranata, Hosianna. Ho do tutu Raja hadameon i. Ho do Raja na paluahon hami sian gomgoman ni hagaleonnami, sian angka dosa. Mabiar hami na saleleng on Tuhan tu angka hajahaton. Mabiar hami na saleleng on tu hamatean. Mabiar hami saleleng on Tuhan tu gogo ni portibi on. Nunga ditaluhon Ho i Tuhan. Marhite harorom, antong naeng ma hutomutomu hami Ho, ndang di Jerusalem be Tuhan, alai di roha, di pingkiran, di huria, di keluarga, di bangsonami on. Nunga hutomutomu hami be Ho ale Tuhan. Antong las ma roham ale Tuhan marnida hami. Molo pe ale Tuhan, tung i na boi hupelehon hami ngolunami on, asa gabe las ni roha ma i Tuhan laho manomunomu Ho. Unang huparsilangkon hami be Ho ale Tuhan. Unang hubaen hami be Ho ale Tuhan tarsilang ala ni angka pangalaho. Alai domu i Tuhan, tung saluhutna hami Tuhan, siboan dame ma hami. Siboan dame tu liat portibi on. I ma Tuhan na sahat tu hami bagabagami, pasupasu angka parhaladom Tuhan. Songon habaoran ni hatam na badia i, pasupasu di bagasan dame, asa tarpelehon hami angka pelean na mangolu pabalgahon harajaonmu di huriam on. Songon i ma nang angka ros ni huriam, pasupasu mamungka sahat tu dakdanak sahat tu na matua. Anggiat saluhutna Tuhan marolopolop, marlas ni roha manjalo hatam na badia i. Nang bangsonami Tuhan, pamarentanami di bagasan dame i Tuhan. Nang pe berbeda agama, berbeda suku, berbeda Tuhan angka latar belakangnami, alai sada do hami Tuhan di adopanmu. Tarlumobi ma di masa ni pandemi Covid-19 on. Unang tahuton hami Tuhan, unang mabiar, alai bersemangat ma hami di bagasan i ma holong na sian Ho mandok tu hami Tuhan, unang mabiar hami Tuhan, ala nunga dilehon Ho di hami hangoluan na salelenglelengna. Urasi ma hami sian dosanami na godang i ale Tuhan Debata, asa badia hami di adopanmu. Mauliate ma Tuhan di Ho. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 435, ayat 1 dohot ayat 3. Tangiang pangondianon pinasahat ma tu Inang Sintua R. boru Sitanggang. Mari kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa di dalam surga, Allah yang kami sapa, kami puji hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Puji dan syukur kami panjatkan hadirat-Mu Tuhan pada saat nan indah ini Bapa, di mana pada saat ini Tuhan Engkau mengumpulkan kami anak-anak-Mu dalam rangka kebaktian setiap hari Rabu ya Bapa. Terima kasih Bapa atas kesehatan yang Kau berikan kepada kami, sehingga kami boleh melakukan semua aktivitas kami sepanjang hari ini, dan Kau antarkan kami Bapa ke bait-Mu yang kudus ini, memuji memuliakan nama-Mu melalui lagu pujian dan mendengarkan sebagian dari firman-Mu Bapa. Terima kasih Tuhan atas firman yang disampaikan Amang Pendeta kami. Biarlah Tuhan kami dapat melakukan firman yang telah kami dengar Bapa. Jangan kami hanya sebagai pendengar Bapa, tapi biarlah kami pelaku-pelaku firman-Mu di dalam kehidupan kami. Tuhan, mampukan kami Tuhan untuk melakukan firman itu. Biarlah firman itu Tuhan merubah perilaku dan pola pikir kami dalam kehidupan kami sehari-hari, agar kami selalu Tuhan menjadikan-Mu sebagai tiruan di dalam kehidupan kami. Jadikan kami Tuhan pembawa damai di mana pun kami berada Tuhan. Dan Tuhan, agar kami tidak takut akan apa pun dalam kehidupan kami ini Bapa. Terutama Tuhan di dalam masa pandemi COVID-19 ini Tuhan, banyak masalah yang timbul Bapa. Banyak orang-orang yang telah sakit penyakit Tuhan, bahkan banyak yang sudah meninggal, terutama Tuhan para tenaga medis ya Bapa. Tuhan, jika ada saudara kami yang sakit, baik yang dirawat di rumah maupun di rumah sakit, biarlah Tuhan tumpangkan tangan-Mu yang penuh Roh Kudus Bapa, biarlah mereka cepat sembuh, berkati obat-obat yang mereka makan, pulihkan kesehatan mereka Bapa, agar mereka bisa berkumpul bersama keluarga di rumah Tuhan. Jika ada yang sudah meninggal Tuhan, biarlah Engkau terima mereka di sisi-Mu, berikan penghiburan kepada keluarga ditinggal, agar mereka bisa melupakan Tuhan. Terima kasih Bapa yang baik. Tuhan, anak-anak kami juga Tuhan, selama COVID-19 ini Tuhan, yang di dalam pendidikan banyak permasalahan yang terjadi Tuhan, baik anak-anak maupun tenaga pengajar Tuhan, sangat mendapat kesulitan Tuhan. Biarlah Tuhan yang memampukan mereka Tuhan untuk menjalani hari-hari di dalam pembelajaran Bapa, terutama Tuhan yang akan mengikuti ujian Bapa, baik ujian kenaikan kelas maupun kelulusan. Mampukan mereka Tuhan, agar mereka bisa melewati hari-harinya, menjawab seluruh ujian-ujian yang mereka hadapi, sehingga mereka boleh naik kelas, dan yang lulus Tuhan bisa melanjutkan pendidikan ke tingkat yang lebih tinggi. Terima kasih juga Bapa. Biarlah juga Tuhan anak-anak kami yang sudah lulus Tuhan, Engkau berikan mereka pekerjaan, bukakan pekerjaan bagi mereka Tuhan sesuai dengan ilmu dan keterampilan yang mereka miliki Tuhan. Juga Bapa, anak-anak kami Tuhan yang sudah cukup umur, biarlah Engkau berikan mereka jodoh yang sesuai dengan kehendak-Mu ya Bapa. Juga Tuhan, gereja kami Tuhan, berkati kami Tuhan, di mana pun kami berada, Jemaat HKBP Depok 1 Tuhan, Kau berkati kami Tuhan, dan seluruh penatua, pendeta, dan seluruh stakeholder yang melakukan semua aktivitas di gereja ini Tuhan. Berkati kami Tuhan, agar kami dapat melakukan pekerjaan ini untuk kemuliaan nama-Mu ya Bapa. Berkati Tuhan, beri kesehatan, berikan apa yang perlu di hidup kami Tuhan. Juga Tuhan kami para penatua, agar kami dapat bekerja sama, terutama Tuhan dalam melaksanakan program-program yang telah direncanakan di HKBP Depok 1 ini Tuhan. Biarlah juga Tuhan, para dermawan Tuhan, berikan mereka hati yang mau menolong, agar di masa pandemi COVID-19 ini Tuhan bisa memberikan pertolongan kepada saudara-saudara kami yang berkekurangan, bahkan yang terdampak oleh COVID-19, yang mereka kehilangan pekerjaan Tuhan, bisa terbantu melalui Karitas yang dibentuk HKBP Depok 1, Bapa. Biarlah mereka mau memberi, menolong, melakukan kasih yang Kau tinggalkan di dunia ini, Bapa. Juga, Bapa, bangsa dan negara kami ini, Tuhan, biarlah Engkau pelihara, Bapa. Engkau lepaskan, Tuhan, dari segala permasalahan yang timbul, apalagi selama COVID-19 ini, Tuhan, banyak pekerjaan-pekerjaan yang berdampak, ya Tuhan, terutama di bidang pembangunan dan ekonomi, ya Tuhan, bidang kesehatan, bidang pendidikan, Tuhan, tidak bisa berjalan sesuai dengan rencana Tuhan. Tapi semuanya itu, Tuhan, agar kami tidak takut, campurlah tangan Kau, ya Bapa, di dalam pemerintahan kami, ya Bapa. Biarlah, Tuhan, Kau pimpin para pemimpin kami, mulai dari tertinggi sampai terendah, Tuhan. Biarlah Engkau mereka berikan hikmat yang dari-Mu, agar mereka dapat bekerja dengan baik untuk kepentingan bangsa dan negara, bukan untuk mementingkan diri sendiri dan kelompoknya, ya Tuhan. Tuhan, berkati presiden kami, ya Bapa, biarlah memimpin, Engkau berikan hikmat yang dari-Mu, karena selama di dalam kepemimpinan beliau, Tuhan, banyak hal yang telah kami lihat kemajuan di segi pendidikan, pembangunan, dan di semua lini kehidupan kami rasakan kemajuan yang dilakukannya, Tuhan. Biarlah Engkau memberkati dia, Tuhan. Beri kesehatan, berkat seluruh keluarganya, Tuhan, agar dapat bekerja lebih baik, ya Bapa. Tuhan, masih banyak yang akan kami mohonkan ke hadirat-Mu, tapi Tuhan tahu apa yang perlu di hidup kami ini. Terima kasih, Bapa. Ampuni segala dosa-dosa kami, Tuhan, agar kami layak di hadapan-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sian Buku Ende nomor 453, mamungka sian ayat 1, laos dison ma tapapungu peleanta. Tatangiangkon ma pelean na tapapungu on, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so libason na mauliutus. Hupasahat hami ma sian nasa na hutuami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i taramoti asa hupasehat hami pelean on. Patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim. Asa lam tanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na mandongani hamu saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati.